ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯡꯅꯧꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯗꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯄꯣꯠꯃꯥꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯤ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯡꯉꯒ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯗꯤ ꯇꯔꯤꯛ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯪꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ? ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ?" ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯣ, ꯃꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯖꯥꯔꯣ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯗꯥꯏ, ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯆꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯒ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ?" ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯃꯥ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯑꯖꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯤꯅꯔꯥꯕꯥꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯥꯏ, ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯑꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯟꯖꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯊꯝꯃꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯤꯅꯔꯥꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯃꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯖꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯗꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ, "ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ, ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ, ꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯂꯥꯁ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯃꯨꯁꯤ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯞꯇꯪꯅ ꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯁ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯪꯏꯪ ꯍꯦꯛ ꯏꯪꯊꯩ꯫ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯑꯩꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗꯤ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ, "ꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯤꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯦꯝꯃꯨꯕꯗ ꯊꯦꯡꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯉꯟꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅꯒ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯒ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯁꯣꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯐꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯅꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯩꯔꯣꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯍꯧꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯖꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯎꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯗꯦꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏꯔ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯔꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯤꯆꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯠ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯇꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯝ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯊꯨ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯟꯅꯤꯔꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯧ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯕꯒꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯁꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯁꯛꯆꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯣ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯒ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯉꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯉꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯀꯣꯠꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯗꯅ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒ ꯌꯦꯠꯁꯟꯅꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯅꯔꯦ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯉꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯌꯨꯡ ꯃꯤꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯤꯔ ꯊꯋꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯚꯨꯠ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯑꯐꯠꯇꯕꯅꯤ
Nogi Kolesta Lightin Sanaramba Mioyama, Hatoga Pundan Kibado Magi Matau Mangam, Hana Pazana Pangtoko, Ani Subadamana Sanaramba Lightin Singado, Maduma Pazana Luisana Batausi. Aduna Tragadina Koi Kulesida Labanga Mui Hailei. Adumaina Hairopadagi Maiba Maibi Tauraga, Matau Mangam Taugadaba Quiram Gadaba Lightin Singado, Pazana Quiram Toami. Madudagidi Kya Tudongna Taura Kitre. Panamadu is Zaragaso Hosipo Kusumamanda. Lai sanaba nupado mabu mayamna hatukiba. Zagado hek yorkpade isada kay no hekta khalli. Hujik swadai da nungti nong mangbada. Magi matwai mamido hek tingnaba misu yauri. Mayam mahamagi wari se matanga saida loizari. Ani subo wari se muk mayam da kudon tamzari. Aigi mingse tomtin kauzay wari se na sahi taruk surakpa. Saurang na 2015 na daywaida. Isada tingna kiba tagdo magi wari ni. Khoigi imungse yamna nungaiba imungdi nasadi. Nongmagi su nomduna isamsamna hingjaba punsini. Khoigi imungse mi mari khak leijabani. Ima baba amadi isilinaw anika. Akhoi khakta leijabani. Silinaw da ina ahani aigi khada. Isanupi ama khak leijay. Isalase khara thengna phangjabani. Aduna iga sahi su yamna khenarami. Aina sahi taruk surakpa sawaida isanupi di. Sahi tarukta subada ngairi. Aduna ima baba amadi akoy ahumna, isale sibu yamna luna tawbirami. Koy baba si makun masasu yamna hay, lulang saba amadi nga phanaba long amadi, tungona sing basudum saba ningtizana hayrami. Matamaduda akoy gisan mapiyeni layrami, masani maga san mari layjabani. Sanbi sing ado sanggom ningtizana toy. Nong magi sanggom litar ani ahum lekagi yung karada, ay nanungtigi sekanda tinbadum salami. Ayungan na hugalaga babaga iga na sanggom do sumdorini. Sanggom sumbaloy ba matong sanggom adu. Ay nga thariba yung madu na lawgadaba sang adong ontok do na. Pek tawro ba matong lekay yung na sang do na. Magi piduri ba ni. Numito ay nga na hugato na babaga sanggom sumba pek tawbo loy na loy sa laba matong. Ayuki pong mga tarak pa daw ay da yung dagi cycle tawdok do na. Sanggom si matang yung da pipi do na. Sumlak pa na yung tong anidang ngay salai. Yung tongani se yung kaya tada ba lerka matalay ba ni. Tasing na hair ba da yung singa dugi lerak sang pamado ay disang bayam na kizarami. At ay ato pa lerak singa iman manaramdi. Lamrong ahong pangil lambien sang pamado. Lambien ating ba main road ka samna do na lay ba ni. Main road agi karahay taraga. Lerak adom da sang kiduri ba ni. Ado ba lerak kasi yung su itatadi. Yung taruk mong nitari ba si. Ado su yam na lan tanay. Madugi sumataktak kungi umang laigi laibong ngasi. Lerag adu da lambien matik ama sangagalay turini. Adu na uwa sa ubo kaya marangkay nga haubanina. Ayuk angan basin yung tamtagi matamdadi. Lechin kahe na tado na satok ta sintaw bada. Ay siyam na nungayramdi. Lambien na asat awong singso ning tiza na uramdi. Adu wa wapam ama na ahansing na sumlipong-lipong nga bada. Lerag asida lambien da nupi matoi. Nupi edo lerag adu da marak-marak ta tok panihay. Mana thokriba si lerak manung kharasang silaga, yung tariba singadu yaromdayda. Haybi panbi ani lambien ki matayda, mapasap sani giet o haminaba mapaday zagadani. Wari oina sumtabada maduda thoiba nupi edo, thayna mamangay da nupi mapaday wayda. Lairoy numitan lai patabag tingnabadagi siki. Mata madudagi lambien lesda dum nupi edo thokto na tamnaba hawkiba ni so haynay. Numit ado suning tamtago ibaga, laisila dum tarami. Ay so cycle do tan na lerk adom da sum tawdaray. Ay na sum lambien do da cycle tawdarak pa sida. Lam na lambien mayayda. Miyong mitaw miman ba matabli-tabli sa tunalay ba si. Ay na lechin taba marak do da. Mayiktis hingda na ay na urami. Ay so karisok handa na igi cycle ni Mandelado. Yam na kingami. Ay na kaliban na lambien da saliba do second makuntado na. Lambien mayayda haydoki ni hayda na kanzaruba ni. Adu saliba miyoya do di makun karitsutada bagi matawgom. Mong hada na tabli-tabli tawbo kong tangda. Adu maglambien mayayda sa tunalay. Second gi Mandelado anirak ahong laking na pawa. Mangda saliba miya do din lambien mayayda do dagi. Handok pa kaubo layramdi. Ay so oiraroy masidi matay oirap na tawkragi zakragi kando na. Ay gi cycle do karag yanglap na uwato na. Lambien mayayda saliba miya do dagi manakto yok sila ami. Sum naksalakpa do da handakti taseng na kangli. Masamado kwang yorap sangi. Tungda sang na taday mano seliba mapiye do so. Manjunay nupiye do gi mapalay turak do na. Ay gi cycle do sat tawgalami. Nupiye do da iso tuidong ni yung saludi. Ado na masakti ning tiza na udi. Ado bu nupiye do ga tainaba matamasida.
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯤꯡꯑꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯝꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯃꯇꯥꯏ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯗꯨꯞ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯐꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯟ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯁꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯊꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯂꯛꯀ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯨꯕꯥꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯨꯕꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯏꯇꯣꯝꯗꯅꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯆꯦꯟ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 3ꯃꯨꯛꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯇꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨm ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯔꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯇꯟ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯇꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯟꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯟ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯄꯌꯥ ꯍꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯟ ꯂꯩꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯒꯤ ꯇꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯪꯐꯝꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯁꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕꯁꯤꯡꯇꯅ ꯎꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯇꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ
Karisu tawroi ko nasanupa na salisi numidang danati. Pungangan ba ayuktani ko haidana kumai. Tasing na hairabada ko'y babadi kiganda ba mini. Ahing hawgato na patang nga paba matom da sat pamisag ni. Asum na numidado dumaghawkre ay so upay dilay tabanina. Numit khudingi dumag ayuk-ayukta sanggom tinba dum salami. Numit nini humni mukti hawzan kre lambheladu. Satpada karisu muk tawra khidre. Ay so kitikirum tawra madu karadi parami. Wakanda karisu kanda na layragadum da sum salami. Nomagi numit amane numit ado ay karangan na hawgalami. Exam mayago ibaga exam gwi lyric so ay sapa durini. Sanggom tinba du halaga. Kaigumba mataga maduda ina karisi class 10 ni. Aduna tha kharagi matungda metric thabagi damang school gi exam sing se pass tongna bakana honari bani. Isagi oina su lyric khara sonje. Aduna mayamdagi khara hena hona batarami. Sanggona sangduna babaga loina na sanggom do sungminarami. Pek tawba loiraga khawda hapsenduna. Cycle thawdoktuna sanggom sing adu. Matang puthoraktuna ikon kona. Lyric ke yumani dugi sanggom piru na ba lyric adumda sangai. Hana lakpa matam maduda di ngasina karangang kali. Karisu kanda na layrakta duda isi adum sangai. Sakala do sum tarokpa na laibung mapa yorokpa sida. Laibung adum dagi doon gi makhola matarai. Ay sumaya sa laytok to na yingo bani. Uwa sawa mayam hawbuni na karisu uba pangdi. Tari do su doon makhola sawa man na damlang na yayba gi makhoni. Makhola do tabada kangog na tusong ba poki. Ikan kanada na mukson dola muktang yayray. Makhola do mayak sing na ikin nakong sinatarami. Handak ti ay maikay adum na handa yingamdana. Sum na cycle do thaw do na lai. Layraga si sum sangak padalambin mayay sangak pasida. Haybi panbi hawriba mapama si lay turini. Aduwa masidagi kitang salaga ko'y kungi laybong lay turini. Laybong asidagi karamuk manungsang salaga. Yung singa do mukta turini. Yung manidugi sanggom do tilam do na yung lom do mukhalaki haidana. Cycle do muktawray. Kanaso salam de lambiela do isik heksi i. Ay gasagan gi makhola sinatana atopa karisu taramdi. Sum thawrak pa na haybi panbi hobo mapa do yawrakli. Mapa sapsana lambi nakala sida. Nungzao man laybak ta thadabagi makhon gumna. Damlong na makhola mataray. Makhola do tabada isik khangpre hek khangi. Lambiela do sa salibasi hawzik ay khaktani. Nung nga sawbo laybang mapam sunati. Napi na sawsana hawrini. Adum na isik swara do sang na hondok say. Kiba yaba matam na tekhanduna kiba pumba phajanduna cycle do muk thawrai. Sumna lakpasida mamangday na thingnar kiba lambet mayay da salambi. Nupi do muk wanglap leptak na moli satuna laybasi. Maduay na muk thingnarami. Ay na hana ukiba piba madumag ni uri bado. Masamdo maning da taday manjuna ba pizola duga. Ay kangimang da saliba nupi do sa mataybang miya madinatre haybasi. Ay cycle do kongjeng yang nga oto na tuna mapamasilanto kinaba. Ay suka na honarami. Nupi do na saliba mapa do suyok salai. Handang mukti ay kariwak handagino kangde. Nupi do gi masagado ngaksisepta do na. Nupi do ga tainaba matanga do da yengui. Aduwa ay nupi do gi masagado ubada. Tusong ba poki. Nupi do gi mamaya do musukmoy. Mit naton sinban karimata uba pangde. Mamaya do so aman ba amuba lechinnoy. Maninoy paiboy kaybo karigumba magisaktam da urami. Ay so tasiyang nakiba mapawri. Tung hana yangam dana yumtam na saikando yang na tawduna ay siya pakat pa henman kidana isa pumba humang na pikang ba makay uchina chindi ay siya yumda yawray namito di karang ngaliba matangkuwoy baga isa nupiga imaga di hawgalamdri babaso walking toki ba mali yumda layramdi ay siya imong da sangduna igi pamungda kakatuna pedupsing katuna hipami ay na ukiba nupido gi saktam madu mitmahanga sida adumak udu na lay kalu raga kiba helagtuna isa se tak nikpa hawray. Mit usan besida mit magsida nupiya to adum mayak siyang na uray. Ngayak layraga isi mangoy haway wakan mangbagom. Ay ako'y basi pumamhek mamsanki. Masigi matong matang kaya hawkrabagi amadi ay karitaw kibagi haybasi. Ay karimatakang bangam kidre. Ay giwakanday si ayuk aduda pamungsang senduna. Tumbagi bhapta adumlay. Adum na lay ngay sida ay gimit na sida. Arang ba mangala mapawray. Mit usan na mangala do pawrok padagi mitso takpagumtawi. Maduday so mitsa kang panghek pangtoy. Ngahag ingaw-ngawi ay nalalimi ba piba madu ubada. Ay gikut ko nga si piya madi kuday na siya punsando na layrami. Ay ako'y ba sida na imababasaw masaw biya mati lekay gimi karasu layrami. Manggola do so ising hidok pagum ising masi-masi tato na layram ba siya ay nauray.
Aina sum yengakpada aigi yet thangba nakal asida phaijo mangauba setpa koget yetpa ahal amasu lei hek yengbada maiba mali punamak asi urabada aise wakhal amadi taw tawrami ingaw ngawduna imadu wansanduna ima karino tawriba mayam sibo hanglubada maduda imane ibungo isabu wakhal tarabo haidana mamita mapita na kapai aduga igi isase karigino khangde yamna sokthabagum tawi Jingkarubugi isa wabadu adumaina panganchi thok thoamde phajom setpa haladuna babai mada onsanduna ibema hudikti nasa nupase karisu thoidokpa tawraroi imungda pusanduna mabu phamungda phajana potha hanbiyu imana sambiduna ise phamungda changaga pothare isa si waba henman khibana ai adum tumthakre achumna numit adu dum haukre numit kharani haukre aisu tamna tamna isa phagalai aina pharakpa matamasda imana wari khara ingonda libirai Numito imana hogalakpada cycle adu sumangda tuduna leirami hai aidi kiba henman khibana cycle ga maphamarang khangdrabajani imaso cycle adu hugatuna sangoida insanduna thamamaga imungi thabain khang khara loiselami iru maithajaba loirba matung laiduk thangwai tharaga chakhumda cha longkhatuna leirami sanupiso chakhumda changaktuna ima tallayu haidana ima da taami musida imana nabungdo magi kaada leirongani chalo chinya singtoga nabunga puna chaluro ima paisa pirage haidana imana haibadagi sanupiso igi kaada sangai aina tumduna leirambatuda dada haidana kaurami maduda idi kauriba adu tadabagom adum tumduna leibaduda sanupina igi hakchangse kana nomduna hawdoknaba honarami maduda ise phad hawgalaktuna phamung mayai aduda yungna phamduna isanupi asida mit asina madu ubada isanupi se kiduna ima haidana imagi manakta sangsanduna imada warido tambadagi imana so karino khanduna aigi kaada changaktuna yengubadati aigi mise kori mukngangduna imada khana yengduna wadi ngangdana dum leirami hai aigi tawdada ima so chingnaba ma poktuna ibungo kaidawrage nangbo haidana tamna aigi lengbala sida thengduna hangakpada maduda ise yamna sawbugi matawgum so chawna honduna mit ase araiba makhai lakthokduna imabu laktana inthora amaga phamungdagi hawgatuna mapalumda kanna chenthoki hai aina inthomba aduda imadi phamung nakanda tusalami aina mapalumda chenthokiba asida imaso pakhatana ibungo haidana mapanda chenthoraktuna aibo tanarakpasida babasu thonganda walking halapagi konthongda changake tawrokpasida aina lambena chenthokibadu ubada karino haidana babasu ingakakna leirami matang aduda imaso thongalumda chenthoraktuna baba leirambaduda mapa akhoi ibungo se karino matawri mabu mukta tanasi haidana babagi imagana ibu tanaraktuna aibu makhoi na pharami aiso angawa phaigum yamna sawna sagumna wasengangduna soche chawna honduna thadoknaba aiga moiga kanna muknarami ima baba ni na aibu phana punaba ngamaktabadagi lakaigi misu imana lautuna kaubadagi lamena lakpa mising amadi anakpada leiba lakaigi misingsu sensanaraktuna aibu phajin pusinaba honarami aichu sorok adomda chengkhinaba kanna honarami hai aibu phariba sing aduda su aina yana phok chikpa yaurabajani matamaduda aigi hakjang che suki matik kalli hai usina chena aibu mayam changdana phaduna yumtamna purei aibu yumyaungna purakpasida yamna waki hai mayam changdana chingboi thangboi tawduna ise yumda yauraki yume hek yorpo lekaigi ahlamana angang sigi mawong asidi layoknaba mali na khoi kana nu khara chalaga thangnaba khungi maibadu mukta kawrusu haibadagi maduda khoigi yum thangnaba kakago pana magi scooter puthoraga kakago pangi gari eduda maibadu kawba salami babana maiba kawba sakringai matam masida aise muk mayamdu inthoktuna nanthokuna aise chenkhige tawi hai maduda mayamna aise chakhiba tare haiduna punduna ukhong thelamada aibu phi amada khudai puthoktuna punsanduna thami hai ngaktangi matung baba halaktuna maibaduga makhoyani yumda changakpa asida aise lawbu khumba haurei maibadu laktuna aibu kanna phau haibadagi mayam changdana aibu pharami maibaduna so imada ising asengba tari mana puthoro haibadagi imana puthoktuna maibadu pirami tari naduna ising khiklaba matung aibu phajana yengbada babada sumna hairei hai pangna halu yaroroi masidi mana pamlibadu karino khangtoga layama khuram thoktrabadi angang asibu thadu haiba yaroroi aduna angang ase phak amada nakoi mayamna phaduna mukta hiphallu mayam changdana ibu phakta hiphanduna aige khongkhut namsenduna thamlaba matung maibaduna tarinaduna ibu khikhiktuna aingonda wa hangami aige sada yamna naba phawbugum law khongba tawi hai
Maibaduna yamna wana honaduna aigi apamba hangaba matung aina maitay yen amuba ama saage yengi I thake harapkadagi baba hoisi yen amuba ama kanna thirami usinachina yeladusu phangduna Maibaduna yeladuga sing kabok na singba polam kharaga yakpok amada haptuna lai khuramnaba tawrakpada aina khangawdana khongna tarin hapiba khujai adu inthuduna isingdo haidokhi hai imana nawa ising ama puraktuna Maibaduna lai ama khoirami Maduda isa khara pharaktuna gyan se tarai aibo imungda potha halaba matung Maibaduna haibadagi baba amadi Maibaduga numidang wairam mamni tawrakpa matam aduda ngasai lai khoramkhiba pochai sing adu puduna haibi panbi hobo mapa aduda satuna Maibaduna lai khoram thoki hai yeladusu adai waida mangakta thangna lenduna iedu mafam adai waida tahanduna laidu khorami hai lai khorambadu loiduna Maibaduna tunghanna yengpa yadi Tahoide haibadagi tunghanna yengdana Maibaduga koi babaga se yumda halai hai masigi matung babana so Maibaduda magi angamba senpham kara kasaduna Maibaduba yum tamna amuk thinbirami asumna imana thokiba sing adu wari aingonda tambirai wari sing adu tabada aida yamna angakpa mapoki masini mayam ngasigi rian horror story mathangi wari da mayam puna muk thengnarasi ngasigi mayam dagi kainanaba bidai lauzari